Tobo pulang tak? Hihina wana suhudan. Alam naro tulang tak? Asarade hina lama nabunabu.
Bidade. Lihat Doni ngaran tulang tak. Ya kita geser. Namar banget tubuh geser sama tuh tulang tak. Ya, ayo coba. Bapak tua si bol tak berlebih. Bapak tua si bol tak berlebih. Bapak tua. Roto bapak tua tu bol. Bapak tua berlebih.
maloko maminayo Rabot parmamon Manusia nagagawin Tidak, bukti tong bau de
Aku simak dari hidupmu. Songoni maraja nami dina rohami madapotok kamu Raja nami dang namang lo kulit kami mang nang lo tuis tuhamuna tungod do pinabuhu patubahami nalahu ado pamuna songo tudu si panganon diudot tasadarion Raja nami tuk songo dia pe belgana do mek na las marhamuna majalo songo do kono tua manak si doron nami dibuat menatibaho di batu salean horas bamu Raja nami nama jalo jalak horas mai pemurung muna na mga lian matutu songoni ma tasalang mah lagi gabe kata mang buru Gabe tulang. jadi songoni ma dihamu nak kamang buru nami do na buru nami disoro hami hula-hulamu markasagala pasahato di dadalas dekke na mok dekke si mudururur dekke na tio saya si marohan itu hata las marohamuna laho mangatos iddah nalas naho patu pahami jala mudururur mahamu tudolo tutoruat wakatikin na yang ro tioma nang mual tawomu pasu-pasuan itu hata wakatikin na yang ro jala mok mahamu pasu-pasuan itu hata mangaton iddahan nalas do dekke na mokon asa dohon nami masongon nanirot ina batua si titimen na si hopa golang-golang pangarahuna tung songoni pe iddahan nalas do dekke na mok na upasata mion sa itu hata manggohi pasu-pasuna Matutu tulang. tajalang makan dari julut Jalang di julut. diso narong upasata mion Jadi sungani ma diberi nami disoro kami tulangmo mabuani dalas doh deke si tio anggiat marhite tamyang na jadi dua baru roh mutusan aturan itu dimuna mangatur asal ni atur hono na satu gabe rumah tangga nauli na dinggak kamu Tak kolam boy sahala. pasun itu hatai songoni na Dua marhite tol halak. tamyang nami marga purba asa belu pitung songono penabuhi pasatami bere hasian asa dohoron nami ma hatani si tua-tua nama dok bagot do namar halto dulu do namar robian horas samu bere nami nama jalo hipas sami tulang muna nama ngalian matu tajalang beretai aman lisna Bagi matu buat mapiringi. para mang tuan amas sera Tu deke tu baru nami nai holong. para mang tuan amas sera Parsalang buah. Parsalang buah. amani pera Oh. amani pera Deke tu Mau lihat mainan di saluna akan asidot holongi rohamu dina rohamu mancalakan mau lihat ma diamu ama nami do ina nami nama kahologi hami di bagas pion di siala mapena punang terbaru saya kerhini ke mapena nana le mafrona tuhata mangaleo nak kena ule le kakua muna itu pa itu hata mapena tapi mau lihat mamang mau lihat mainan di saluna akan asidot holongi rohamu Nanyotan di berkati hobi tu sopa berjalan Udara di berkati hobi Monopol tak bulan martumbado tumbado tumbado ipol tak bulan martumbado tumbado tumbado ipol tak bulan martumbado. sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan.
suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Pak Riwan, buat kamu yang nih. Ahisa Buat kamu yang nih. Garis Melayu dengan tortor batak, si bolu toba dengan goyang diri. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Buat kamu dapat hal. Garis Melayu dengan tortor batak, si bolu toba dengan goyang diri. Aduh seksinya Kamu, Mas. sayang, aduh genitnya sayang, tua dan Pak Riwan. muda bergoyang-goyang. Oh yang indah sayang melenggang Pak Riwan lenggok, Seturi. teramat indah sayang di tengah-tengah. Kaki melangkah berputar maju mundur, Ali yang blok. ikuti Harap. rama irama merayu. Bawalah urut sayang atau selendang, kita menari Hidup, pasang, sayang sambil berdendang. alamat minjam alamat deh Kak. Tangan melambai lembut menari-nari, Parorot, Pompu Ekoro. putar ke kanan dan putar ke kiri. Jadi sungoni ma di hamuna tulang ni helang nami. At dorang so makatai hita raja nami denggado sukunon nami marga dia ma hamu raja nami di lokon na tua-tua jolo tinitik sangkarin na may kururuat jono sinukum marga asabinoto pertuturan. Mau lihat ya ma? Iya marga nami amang marga Seturi. Gabi majalah horas di hamuna haha pertubuh nami marhite-hite uloto di bagasan bason dison rohami anggi pertubuhmu marga sagala marhite-hite di naung majalo pasu-pasu pardonga saripeon hela nami ima beremu jala buru nami nagabi burumu nungatung masay belgahu jalo hami raja nami sinamot siar raja ni pamurota marga si hobbing alane i las rohanami dak pulut rohanami holak kami laho mamakke sinamoton alane hupasatami ma tuhamu patuduhon naung sisada boru hita di borutai alane yang gia ma mamasu-masu tuhata di iana kota tuak ketik kita nangro seri pasu-pasu tuhata me gabe maranak berburu alani tung songod dia pion raja di dongat tubuh haha pertubuh nami ba lasma rohamu majalo asadohono nami masongon nanidok ni nama tua si titi man na si hopa golang-golang pangarahuna oti sosadia nabuhi tapatu pahami sinamok ni buru taon laho halas sonomuna sa itu hatta ma namanggohi pasu-pasuna Hemat itu pasatau mak. Jadi mulai tema di hamuna ang gidoli nami marga sagala gabi nakaningani nungatakas jalo tip sangkar binay kurhuruan jalo sinukum marga sabinato pertuturan jalo nunga diakui hamuna hami jumolo mangalia boru tu lait tanahinan jadi hamuna mahami ang gidoli las rohanami di bagasa tikyon las rohata barhite-hite nomor hasohota tutu boruta tu nata pupusi napi dupus nami di pasatamu tu hami di bagasa tikyon sinamot na bergai sinamot silas nerohay na tinopan di pamaretay agia matutu sisari nami yang mahita ang gidoli tuang ka ari angro patanya ko matutu boru taon dohot helat taon ima bere namion helat taon do beremon asa anggia tuang ka ari angro so dawut so nero kena betu ya tuba sikorung tubuh nanak tuba boru na sida dong atas aluhut na sarumatu madu di sinamot na pinasahak mo ang gidoli
Tuhami hahamuna las marohanami si sen ya betul tuh kono kena matuai asimai itu sirah tonggi mai itu gula siang kia mato ka areng ro di sinamot na pinasa muna ang gido dinami saya makorolas meroha mai dihita namar gula namar haha marangi asa dawok dihita songon hata nama tuan nama dokon balitang pagabe tu budra setaduan arita matutu namar haha marangi gabe asal lemah hita tetong masih pauloloan jadi songon ima di hobaru don di berenami di bagasatikyon nunga takas nakaning dibikihamu hatan itu kan susah ada jelma molo mengasaho pikiranna dina bendiri rumah tangga tetapi diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan itu dia bagaimana mengarahkan rahmatan itu diho baru tipe baru segala ho molo di jolo nami boratur di doho itu sialan nih bolo adong dia kena humurang dia katong-katongan rumah tangga munah haduan tak terbaik so adong akana kurang merset tusan si adong deh tu jabu nami hamu itu romang alu-alu hami amang musia turi terok dah hami asa hupa turi hami asa hupa deh hami bere nami jadi pas rohan hami di si cuma lo masa kamu Tuhan asa bui terudah kamu nai asa ditabai di hamuna pasu-pasuna asa giat dapat naji inalaham jumpa dan dilulu hamuna songoni maho bere martami aku Tuhan asa giat dipergogo itu aku memimpin rumah tangga ho nama siap pura natarin dapoton dia ka ebangmu di huta ikut saru pada hamuna ikut bahul-bahul naberga perlebas roha itu unang kami biar ka ebangmu aka itom aka anakmu ka berum robat dapat tujuh binapung na kinoron ni nah orang baga dia ka pangalah hamuna mula hami berpesatu hamuna ikon si oloi boda do hamuna na ikon si tiru do hamuna masa giat dapok songon hata di situ dua di hamuna tubuh malak tubuh sekorung tubuh anak tubuh boru hamuna jujuan naron dong hamuna pa saur matua jadi songon di mana nami tu hamuna boru nami Naipe tu di meta malaka. Jadi songoni Pak. Ina marate. Amang para musik nami. Gabi pun gabi. Gabi amang gabi. Aduh di nami obay daw makan ubar tu sih. Gabi emang. Hehe. Satabi mamang awang raja belum Satabi mainang inang sori barang Satabi diamunan oh tangan dong asahutan narotu pesta uju iyarak namiyo mengaudur rehami do perborong nadawat to kau tulang di pangolian nalao pasahato titip paraku bohong naro tu jolo murah laliak nalolo belum namar tapu belum bisi parlasuma di jalo mati timbaraku hidok mata pasu-pasu takkan ya udulan baik pencoburan direre saya hotdoi baru ditulang baru di CP di alat bere saya hotdoi baru ditulang baru di CP di alat bere satabi maang awang raja ulung satabi mainang inang seri barang satabi dihamu laliak nalolo saya horasi tabe satabi maamang amang raja ulung satabi mainang inang seri barang satabi diamu laliak nalolo saya horasi tabe leleng hitam mangolu saya sahat ma lupa horasan horas horas man horas man horas matutu horas
Hamuna magati ni si matua ni Borkon. Jadi di son rodo hami amang mabain ulos pacamo tu hamuna. Alana hamuna ma orang tua na di bagas muna. Jadi tung sono pe amang tipis ni ulos na boy hulek kami tu hamuna las maro hamu amang las maro hamboruda. Marsia juju mahamu. Aju hamu ni Borkon. Oh, lo. Alana dang maloro pe manang di bidang dia dah mang dah. Jadi pos doro hakku di hamuna asa malo hamu madidik. Malo hamu mangajari dah. Jadi masih dohono kutu hamuna. Balas maro hamuna mangda majalo ulus pacamoto. Oleh nangimu. Wah, ulus pacamoto. Ulos pasamoto, ulos nauli si gajang rabuo. Pasatok kumatuo lai silan sabun, pasatok kumatuo hito binarimo. Pagi doa tu Tuhan, mari teinte ulos pasamoto. Anggiat mai pasti pasala horas soros, jala benggeng sahur matua hitame. Anak minum nagawe lagu, boru kinum nagawe paru maimbu. Masih ajua kita dia kana hurang, batu reita dia kana hurang tengah. Kapasiring mapar salisian, taulah hon maholong nasihat Tuhan. Horas. Jadi ido tutu dihelaku di bagasatikion rodohani hula-hula muna tujolo muna mabain ulus tu helaku malo mahamu amang mga junior Borkon memang nasalelengon burjudon yan ijolokku alai asa lebih burju di jolo muna marga si hobing Borkon malo mahamu mangaju jay songoni nang borku di bagasatikion asa burjudohon yan nang nasalelengon paurus-urus awo makmu ala itung songono pe nang harorokku di bagasatikion do akai boto moda las maroham batangnya kok kamu mak pajang umurhu naboy do pe denggasiano muse patupau kutu baru kunang tuhelakku di bagasatikion jelas maroham napa dua majalo ulos munau denang dah jadi soni ma di hamuna boru nami do tela nami ima di nama jalo pasu-pasu parbagasok kamuna siap bagas joroni tu hatai nunga takas di BG hamu bae songot jamita ni amata padita nakaningan di bagas joronai jadi sidohonon nami songo manabai hatani nanguda di son tu hamuna hela nami dohot boru nami ima baik kamuna hela do to boru sulumuna dinaladit sulumuna dinagolap jala tukomuna may dinaladit asa bengetamu boru do to hela dinalaho aka mangula siulaw muna tujuluan narion sotung lupa muna pajono diri tua matare bata manang bohape molo di pajono kamu diri muna mungkin pasangaton na do aka pasu-pasu nagoki tuha muna ate hela do to ito na atong dohoron nami ma songon hatani nama tua asa tuwa lala ma tuwa sikoru di dolo ni purba tua nanak ma muna dua tuwa boru tuwa nanak di dolo ni purba tua Betul. asa arirang mari kijang tanggung goma mari toru daging muna ma nasora sirang tot di muna ma atau marsi gonggoman Betul. asa hormo si sabang nawalu ma parmutuha mga lilit para mata mga lualu di baliat doy atong manggagat di huta doy yang gomar ngalu-ngalu alu-alu nami tu amat tare bata asang dia ape tu hamuna aka pasu-pasu nanelian ni amata padita ape ma atong di persabugwa muna tua dia baramuna aka pasu-pasu doh siak kami aka hula-hula muna asa abing dia bingam muna asa apo muna me atong sahat martongani jabu amang pergoci Gabi amang. asa baik kamu jo godang na hobar tu si pasahaton ulos mahami tu hela nami do tu baru Ulos hela.
Oras. Jadi soni ma diho hela pasahat ternami ma di tikyon madar hela upasahat tami on hela dang bono muna tukodion molo hami marpangidoan tu ulau paredator do laho pakyo muna molo adong ulau di hami hula-hula muna marka sagala suak soni akka tulang muna dohot hula-hula muna saluhuna omma pakyo muna madar helaon laho akka marhubas sotung di bawah kamuan tu akka kode do tu parjudian alai molo monang do bawah kamu Iya, monang do. monang do orang di bawah kamu ate helada Monang ngasih atu kudi. jadi pasama madar hela urang boan tu parjudian madar hela boa damang tu paradatan hela nabur. Tahu dulu timah musik. Ya, kita lanjut ke olop-olop. Dah, dulu saya juga begitu.